Ningine kuna ati Rigathi Gachagua, uria niwe munini wa Rais William Ruto, ethirite akithura ari munini wake kiri gucwa giti kia urais, na ambiritie ndiunga ya ntuku ijiri rutere rwa Meru. Gachagua nethirite nindi akigita micemanio ntere cia Kariene, Timau na kinya Kibirichia. Nerigeri kuriunga ntere cia Nyambene ntuku ya runa. Ruto nindi naikitie ndiunga yake ntere cia North Eastern, kenda kugambia akari ba ntere iu. Mawira Kirigia katumenyithie cio. Atongeria mwanya mwanya ba murengo jwa Kenya Kwanza ni bagitite ndiunga yao ya ntuku ijiri kathetune ka Meru, ndiunga iria yambiririe gicigoone kia Buuri taunine ya Timau na Kibirichia. Ndio mimi nashangaa huyu gavana wenu anaitwa Kiraitu Murungi. Huyu gavana na ni mzee. Anaweza peleka sisi kwa kitendawili? Ati anasema sisi twende tukakimbie? Ibana bakua bai tayari utwakua twite ngui. Mwi tayari twanje mukuru ubo bairi amwe? Na William Ruto hapa hatabishana na yeye. Huyo atuachie na Rindikiri, atuachie na huyu Linturi, yeye mwenyewe tumweke kwa wheelbarrow. Ile ya mguu kubwa. Express mpaka Bondo. Tena ndio bwana, tukija tokea hapa. Baraki na nani? Toka mbele tena na nani? Baraki ya kwa Baraki na haja. Waambie wapende kabisa. Nyumene atongeria bau batongeretwe ni Nderitu Gachagua, seneta wa Meru Mithika Linturi gatigati ka ajumbe Kathumba na baria ni agwati mbaru murengo juu, ni bakinyire mwiciune South Imenti, Kariene na kurikiria Giaki, na aria baringirite murengo juu jwao jwa Kenya Kwanza ndebe, o amwe na William Ruto gutuika rais ithuranone bia mwaka juju. Mnaweza enda kwa Azimio? Mnaweza enda kwa Azimio? Na William Ruto na Gachagua baita ngugi bwega, imwaka kinya Meru tuthure thirikari iria bakomba gwita ni ngugi. Itugwitikania uu? Mama kweli Mungu atulindane. Wambikia ngugi. Akugwira. Kuringia gucibi ka buringe. Kwethira thirikari igwitwa Azimio, into bionthe bikaitirio. Aibu muri ni Azimio, buria batutumiri tigania. Ni kiri ndiunga iu na aria agwati mbaru ba Kenya Kwanza ja kaunti ya Meru bagukari na ntumwa imwe na kuinyiria ati no mwanka ngavana Kiraitu Murungi kweberwa gitine mweri jwa inana na gucianira. Kiraitu aende na TV rwari one uma, ni ukaugua twi Giaki ao. Atikekua nontu ambirite ndeya Giaki uu ntiaria ku. Nkwaria na ntiraria. Kenani aende! Kenani aende! Kenani aende! Twende! Twende! Hakuna maendeleo katika tauni hii. Tauni hii inaenda mpaka kule nyuma. Si ni kweli? Inaenda mpaka nyuma. Iko na kaburo. Iko na kaburo watu wa Kibirichia. Rutere ruu rungi, munini wa rais ja William Ruto atindia ndiunga yawe rutere rwa North Eastern kaunti ya Mandera, na aria iringirite ndebe na kumeneria murengo jujungi jwa Azimio la Umoja. Watu wa Mandera, jameni, mnakubali tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Mtatembea pamoja na hustler? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja na hustler. Mimi nataka niwaambie wale wanafanya biashara hiyo ya mtumba, serikali ya Kenya kupitia bottom up tutawaunganisha na TVET ili nyinyi ndio mtaendesha hiyo biashara, na tutawasaidia ili nyinyi ndio muwe investors wa clothing industry katika taifa letu la Kenya. Nkiripotera Weru TV kuma Timau gicigone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.